Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semua, selamat siang. Berjumpa kembali dengan kita di channel Mekar Komputer. Oke, untuk kali ini kita akan coba melakukan upgrade untuk laptop Asus Ryzen 3 dengan tipe X55Z ya. Oke, kita akan coba melakukan upgrade RAM-nya. Sekalian kita akan memberi tutorial langsung cara membongkar untuk tipe laptop ini. Oke, simak terus videonya. Nah, selanjutnya setelah casing kita bongkar, teman-teman jangan lupa untuk membuka baterai terlebih dahulu. Oke, kita buka dulu. Ini harddisk, menggunakan SSD ya. Ternyata menggunakan SSD merek Avox. Berapa nih kapasitasnya? Nggak salah 250. Oke, kita akan coba melihat sisi bagian dalam mainboardnya. Lepaskan juga penjanggal-penjanggal saat kita mengangkat mainboardnya. Ini ada card wifi nya, kita lepas juga. Oke, setelah terlepas semua, boardnya udah habis ya. Ini untuk speakernya kita lepasin juga. Ya. Ini sekarang teman-teman bisa lihat ini untuk posisi di bagian belakang dari mainboard ini. Untuk tipe Asus X55Z VivoBook ini, di sini terdapat satu buah slot untuk RAM-nya kosong ya. Ini teman-teman bisa upgrade RAM, bisa teman-teman upgrade untuk RAM-nya lagi.
Terus untuk SSD, nah teman-teman bisa tambahkan SSD tipe NFA. Nih teman-teman ya, ini cukup bagus juga desainnya karena telah disediakan untuk slot kosongnya. Karena di sini dia untuk RAM-nya dia menggunakan RAM bawaan onboard langsung nih sebesar 4 GB ya. Oke, sekarang laptop ini kita akan lakukan upgrade. Oh ya, untuk tipe RAM laptop Asus VivoBook X55Z ini dia menggunakan DDR4. DDR4. Oke, kita akan coba mengambil RAM-nya dulu yang DDR4. Nah, ini teman-teman ya, ini oke, RAM DDR4 8 GB ya. Kita coba apakah dia bisa tampil atau tidak. Ini DDR4 juga 8 GB. Saya menggunakan merek Kingston ya. Saya pakai merek Kingston DDR4 2400. Oke, kita coba dulu, kita upgrade RAM-nya. Nah, untuk usernya minta tolong upgradekan RAM-nya yang 8 GB yang 1 keping nih ya. Coba tuh teman-teman, kalau untuk melakukan pembelian RAM jangan lupa untuk membeli untuk tipe laptop ini menggunakan DDR4. Oke, kita masukin ya. Oke, kita akan coba pasang lagi. Berarti saya menambahkan RAM-nya sebesar 8 GB, berarti dengan bawaan RAM 4 berarti menjadi 12 GB ya. Lumayan juga karena sudah menggunakan SSD, RAM menjadi 12 GB. Pasangkan fleksibel untuk LCD-nya. Nah, oke. Oke, ini saya tidak pasang semuanya. Saya akan melakukan tes dia apa bisa display atau enggak di layarnya. Nanti kita akan coba tes. Oke, saya akan ambilkan baterainya. Hati-hati untuk pemasangan baterai, jangan sampai kebalik untuk posisi plus minusnya ya. Oke. On off laptop ini dia terdapat pada keyboard. Nih kita harus memasang fleksibel keyboardnya agar bisa on ya. Saya memasang untuk fleksibel keyboardnya saja, untuk touchpadnya nanti saja. Saya akan coba pastikan dulu. Oke, setelah terpasang, kita coba tekan tombol on-nya di sini. Nah, teman-teman bisa lihat, ini sudah tampil ya. Sudah tampil, berarti RAM yang kita pakai DDR4. Ini ya, RAM DDR4 dengan merek Kingston dengan PC 2400 nih ya. Ini 2000. Nah, oke teman-teman. Di sini teman-teman bisa lihat untuk RAM-nya sudah bertambah menjadi 12.288, artinya dia 12 GB ya. Berarti RAM yang kita pakai tadi support. Oke, ini lumayan oke. Iya, segitu saja. Ini cara untuk menambahkan RAM untuk laptop tipe ini. Oke. Oke, sudah
menjadi 12 GB. Oke, semoga bermanfaat video ini. Jangan lupa di like channel ini dan di support terus saya di sini di channel Komputer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.